Merhaba arkadaşlar, doğal alanlardayız. Şurada şifalı bir bitki bulduk. Evet, hemen gösterelim. Yağmurlu bir hava ve deniz kenarında doğa gezisi yapıyoruz. Bu arada yabani otları da yine hem sizlere tanıtmak üzere hem de şifalı olan, işimize yarayanları toplamak üzere böyle bir inceleme yapıyoruz. Burada gördüğünüz öksürük otu, farfara otu da denilen bitkinin işte taze körpe yapraklarının çıktığını görüyoruz. Arkadaşlar, bu ot öksürük otu olarak biliniyor halk arasında. Bakın, bu şekilde yaprakları ve yapraklarının arkası gri bir katmanla kaplı. Bu özelliğiyle ayırt edebiliriz. Yazın sarı renkli bir çiçekte açıyor farfara otu veya öksürük otu. Burada oldukça fazla miktarda var. Bunu bir miktar toplayacağız. Toplanan bu yapraklarını değerli dostlar, gölgede veya havadar bir yerde kurutuyoruz. 4-5 gün içerisinde kuruyor. Kuruduktan sonra da bunu, şu görmüş olduğunuz yapraklar elle ovuşturularak kırıntı haline getiriliyor ve bir tutam yaklaşık 10 gram civarında, ki bunu bir yemek kaşığıyla ölçebiliriz. Ve bu şekilde bir bardak kaynar suda şifalı çayını yapıp tüketiyoruz. Özellikle küçük, genç körpe yapraklarını almanızı tavsiye ederiz. Hemen şurada da çıkmış. Körpe yapraklar daha çok şifalı etken madde içeriyor. Evet, şurada da var. Burada bir miktar toplayacağız. Bu öksürüğü gideren, balgam söktüren, boğaz ağrısını dindiren, yani solunum yolları ile ilgili üst solunum yolları sıkıntılarını ortadan kaldırma özelliğine sahip bir bitki farfara otu veya öksürük otu. Bir miktar toplayacağız. Daha sonra sahil boyunca yürüyüşümüze devam edeceğiz arkadaşlar. Ve gördüğümüz diğer şifalı, faydalı, kullanabileceğiniz bitkileri tanıtacağız. Sizin de bu konuda faydalanmanız için şimdilik iyi günler dileyip yürüyüşümüze devam ediyoruz.